Ceredigion yn cael ysgolion a oedden nhw fatha Môr-Ladron yn dwyn trysorau ac oedd y Môr-Ladron da yn Môr-Ladron drwg a wedyn dyna pan oedden ni'n gwisgo fy Môr-Ladron. Yn y braf fel hyn wedi penderfynu i bod nhw'n cofio dod fan hyn i protestio dros ddyfodol yn ysgolion Pentrefol Cymraeg yn tystio i bwysigrwydd y mater yma. A wyddwch chi beth, pan dwi'n mynd o gwmpas gyfafodydd, mewn neuadd y pentre, mewn neuadd y ysgol, a gweld degau o bobl wedi dod ynghyd yn teimlo'n byw dros dyfodol addysg i blant a dros dyfodol i cymunedau, dwi'n meddwl, dyma'r bobl, dyma'r egni, fydd yn adfywio'n cymunedau Pentrefol Cymraeg. A be mae'r Cyngor yn neud? Ydy'r Cyngor yn gweithio gyda bobl fel yna? Na, rhoi slap yn ei wynebu nhw. Gan bwysig yn y cynulliad, ceisio yr ateb trwy'r, cael ysgolion. Dwi'n terbyn ar gyfeillion y plant am ei ysgolion ac am ei cymunedau a chanoli pawb fel sy'n nhw'n anifeiliaid bach. Dych chi yma i ddangos bod y frwydr ddim ar ben, bod y frwydr yn mynd ymlaen. Mae'r Môr-Ladron yma wedi penderfynu i bod nhw yn y ffordd yn gallu adlewyrchu castell sy'n costi lot mawr arian. Ond os dyn nhw ond maen nhw'n dweud bod eich ysgolion Pentrefol chi yn costio gormod. Un eol iddyn nhw, lleol gwahanol i chi. Gyda llaw, pan dwi'n dweud Môr-Ladron, i chi gyd i fod i dweud O'n i'n dweud bod fi'n dweud Môr-Ladron da. Felly mae'r Môr-Ladron yn y castell yn Abereidon ac Aberystwyth, maen nhw wedi penderfynu nad yw eich ysgolion chi ddim i barhau. Maen nhw am dwyn eich trysorau chi. Dyna mae'r Môr-Ladron. Ond mae'r Môr-Ladron da yn mynd i protestio a cymryd y trysorau nôl. Na, mae'n un grŵp bobl dwi'n croesawu yma yn fwy na neb arall, sef y plant sydd wedi dod. Chi'n gwybod be mae'r Cyngor Ceredigion yn dweud? Bod y beth gwarthus bod plant mewn rhywbeth gwleidyddol fel hyn. Cyngor Ceredigion am cadw'r plant mewn anwybodaeth. Dwi'n dweud yn gwrthwyneb, mor bwysig yw i bod y plant yn dod i deimlo'r cyfrifoldeb am ddyfodol i cymunedau, am ddyfodol i iaith, am ddyfodol i ysgolion, bod y plant yn dysgu trwy brofiad, sut i frwydro, sut i ddylanwadu. Dyna beth yw yn bwysicaf oll, i ni'n teimlo, mae yn ei cymunedau lleol, mae plant yn cael eu haddysg orau. Mae modd iddyn nhw berthnasu yr hyn maen nhw'n ei ddysgu yn y dosbarth gyda'r pentre a'r ardal o'i cwmpas, ac mae pobl a chymuned Llangeitho yn ddigon bodlon i fod mewn yn ddyddiol i gynorthwyo plant i roi rhywbeth ynas i'r addysg maen nhw'n ei dderbyn dosbarth. Pe bai chi'n tynnu'r ysgol allan o'r ardal ac yn hebrwng y plant 5 milltir neu fwy draw i Tregaron, enghraifft o Bethania, bydde fe'n 10 milltir mewn a 10 milltir mas. Oeddi hwnna'n dda ar gyfer plant 3, 4, 5 mlynedd oed? Nag yw. Pe bai chi'n tynnu'r ysgol allan o'r ardal ac yn hebrwng y plant 5 milltir a mwy draw i Tregaron, a fydde'r ymrwymiad gan gymunedau lleol i gynorthwyo'n addysg i plant nhw yr un peth. Dwi ddim yn meddwl. O safbwynt y Gymraeg, mae'r plant yn gadael ysgol gynradd Llangeitho ym mlwyddyn 6 yn hyderus ddwyieithog, bob un wan jac ohonyn nhw. Maen nhw'n gallu gadael yr ysgol derfyn dydd, mynd i siop leol sydd yn un Cymraeg ac yn medru prynu losin, neu beth bynnag mae mam a dad eisiau brynu iddyn nhw, trwy gyfrwng y Gymraeg. Gyda chau'r ysgol a gorfodi plant i deithio i ardal addysg arall i gael ei haddysg a iaith ddosbarth yn unig y fydd y Gymraeg i'r plant. Mewn ysgol wledig arall, mae plentyn, a maen nhw'n gweud wrthon ni, gewn nhw ddim cyfleon mewn ardaloedd gwledig, mewn ysgolion gwledig. Mae yna 100% o blant yn ysgol Llangeitho nawr. Mae plentyn yn medru cael pob cyfle sydd gan plentyn mewn ysgol dipyn yn fwy. Nid cael eich dewis i fod mewn côr, i chi'n cael mewn ysgol wledig, ond
disgwyl eich bod chi'n cymryd rhan. Nid rhywbeth exclusif yw cael bod yn y tîm pêl-droed, ond disgwyliad. Ta waith, yn rhinwedd yr astudiaeth, mae cynrychiolaeth o ysgolion penuwch Llangeitho Bronant wedi dod i gilydd i ddweud yn barod ein bod ni'n barod i gydweithio i arbed addysg gwledig yn yr ardal, ac i ni wedi cynnig sawl gwaith i'r Cyngor Sir, y byddwn ni'n barod i aberthu y dair ysgol wledig mwyn creu un ysgol ardal yn ne dalgylch Tregaron. A hynny mwyn diogelu addysg gwledig ac yn ail mwyn diogelu addysg uwchradd yn Tregaron. Nid gweithio yn erbyn y Cyngor Sir yw'r bwriad, ond ceisio dod o hyd i ffyrdd i gydweithio. Oedden nhw'n gwrando? Dwi ddim yn meddwl, ond i ni eisiau cydweithio mwyn arbed addysg yn plant a'r ardal a'r ysgol uwchradd yn y pen draw. Ond gai orffen, sori, a wedi cadw pobl yma'n digon hir, ond gai orffen trwy ddweud, mae yn ein dwylo ni mae'r dylanwad. Penderfyniad gwleidyddol, dwi'n meddwl wedyn y gŵr o Bransian hwn hefyd, penderfyniad gwleidyddol di'r derbyn yr astudiaethau dychynnoddwydd ma'n y pen draw, ac yn nwylo ein cynghorwyr sir ni mae'r penderfyniad hwn. Ni sydd yn ei hethol nhw. Ac mae'n orfodaeth arno ni felly bwyso ar ein cynghorwyr sir ni i wneud yn ddigon eglur mae nid ysgolion tair 19 mlwydd oed yw'r ffordd ymlaen, yn hwrdio plant at ei gilydd mewn corlanodd trefol. Mae'r adroddad yn mynd o flaen y cabinet ar Fehefin 15 ac mae'r cloc yn tician yn uchel iawn. Felly, mae fyny ni i wneud yr hyn i ni'n gallu trwy gyfarfodydd cyhoeddus neu beth bynnag i newid ac i dynnu sylw ein cynghorwyr sir, ein gwleidyddion y wasg neu beth bynnag at y gwrthwynebiad cyhoeddus eglur sydd yn erbyn yr argymhellion hwn. Diolch yn fawr iawn. Drafod castell a Môr-Ladron. Dewch gyda ni. Cadwn ein ysgolion. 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 Dewch drafod Cyngor Ceredigion nawr, ysgolwch yna. Drafod castell a Môr-Ladron. Cadwn ein ysgolion. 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 Nawr ni'n gofyn i'r Môr-Ladron bach i fynd i mewn i chwilio am y trysorau sydd wedi cael eu codo. Wedyn dowch mas, codwch chi sydd ar fan hyn o sef chi, y glanhau sy'n hedfron y ffran. A ni'n pawb ar y ffran. Dyn ni'n gweithio am arian y hyn mae'r Cyngor Ceredigion yn neud, cyflawni gwasanaethau pwysig eraill i'r cyhoedd.